E aster la, bann kamarad, san pli tarde, nou invit nou kamarad lider di MMM, kamarad Paul Bérenger. Mersi Jean-Claude. Taler mark enn parmi le nef kandida dan Ward 1, 2, 3, taler avan Sir Anerood Jugnauth pran laparol, sa neviem kandida la vinn arive, li'nn sort moske, lerla, avek plezir, mo pou prezant zot le nef kandida avan Sir Anerood koze. Me les mo dir enn de parol. Eleksion minisipal pe vini apre set bann ane. Apre de ranvwa, inn ranvwaye an 2010, inn ranvwaye an 2011. E si nou pa ti fer presion, Ramgoolam ti pou ranvway enn trwaziem fwa eleksion zeneral. Li dezwenn laviktwar pou Lepep, ki'nn obliz Ramgoolam fer eleksion minisipal dan lane 2012. Selman, zot pe sey trike. Zot inn vot lalwa ki depite pa gagn drwa kandida, parski zot per nou bann depite. Zot pe anplway dimoun adrwat agos. Zot pe inogire adrwat agos. Tou kalite bribe elektoral. E zot pou fann kas. Me malgre tousala, mo kone lelektora dan le sink lavil pou donn zot enn leson. Enn eleksion koreksion. Dabor o nivo minisipalite, answit o nivo pei. Eleksion koreksion, zot inn pouri tou le sink minisipalite. Bizin enn eleksion koreksion pou netway e redres bann minisipalite. Mo kont lor zot. Answit, enn eleksion koreksion o nivo pei. Zot pe fini sa pei la. Zot pe pouri sa pei la. Skandal lor skandal. Sak fwa mo poz enn PNQ, cover up. Zot touf skandal. Enn apre lot. Se dernie zour la, e lezot pe vini la. Pravin pe dir ou dan MITD, depann de minister Banwari, krim zot fer. Enn boug pena diplom, met li instrikter, li gagn relasion sexiel ek enn tifi 14 bann ane. Olie al lapolis, zot soutire. Ziska sa nou pei inn vini. Ziska sa pwin la, nou pei inn pouri. Mo'nn tann Pravin koz Bangalia, zot pou kone ar mwa la. Mo pou lev sa dan parlman, PNQ, zot pou kone ar mwa. Gro Derek. Derek gro, me gro rekin pa pe gagne. Gro Derek enn ti pwason, sa kanmem li gro. Gro rekin, gro bankie, gro politisien pa pe gagne. Sa osi, nou pou leve. Ou lir Lagazet gramatin, dan lepor, aster la, ICAC pe fer lanket, 22 ka frod dan lepor. 22 ka frod dan lepor. Tou pe pouri. E akoz tou pe pouri, misie Ramgoolam, li sey kre diversion. Li sey detourn latansion dimoun. Li vinn lor Bois de Rose. Li dir, "Wa, finn ena enn konversasion ant enn Morisien ki ti Madagaskar e enn ansien minis." E kouma li dir sa, deswit tou so bann meter tchoula kriye non. Mo met twa o defi, Ramgoolam. Letan mo'nn dimann li, eski ena enn recording de sa konversasion la, li'nn bizin dir non, pena recording. Mo met twa o defi, Ramgoolam, aret blefe. Aret blefe. Pena enn fer fout recording. Aret blefe, aret kre diversion, aret esey detourn latansion, parski to dan bez. Parski atraver PNQ, skandal lor skandal mo pe denonse, cover up lor cover up. Sey toufe, sey toufe enn apre lot bann skandal. Skandal lor skandal. Lot kote, bidze mo fami, oh. Zame inn ena enn bidze flop, enn bidze fizet, personn pa'nn pran Duval o serye. La, zordi, si ou lir lagazet L'Express, enn gran revi internasional apel The Economist, fout li enn beze. Challenge so bann sif, boufonn li. E li merite boufone. Zame inn ena enn flop, zame inn ena enn fizet koumsa. Sa bidze Duval la, li pa merit det pri o serye. Li pa merit det pri o serye. Li pa merit det diskite mem dan parlman. Dayer, personn pa interese. Ou rapel kan zot ti vini ek zot program sosison? Letan MSM kit gouvernman, li vinn ek enn program sosison. Personn pa ti interese. Finalman, sa inn tengn dan lindiferans. Parey la, bidze Duval finn enn flop total. Finn enn fizet konple. Bidze Duval pa merit det pri o serye. E mo pa pou pran bidze Duval o serye. Li mem pa merit konsiderasion. Me par kont, ala mo redir ar li, si ou pa donn zot enn sok dan sa eleksion minisipal ki pe vini la, marke, garde kouma eleksion minisipal traverse, ou trouv pri lesans, pri diesel ogmante. Ou trouv pri lafarinn, pri diri ogmante. Zot pe fite pou ogmant pri diesel e lesans. Zot pe fite pou ogmant pri lafarinn e diri. Si ou pa aret zot dan sa eleksion minisipal la, ou pou konn douler apre eleksion minisipal. Se poukwa sa eleksion minisipal la, li inportan a de nivo. Li inportan pou nou netway bann minisipalite, nou redres bann minisipalite. Me li inportan o nivo pei osi, sa pei la pe al fini. Si Anirudh Jugnauth ek mwa nou fer remake, se parski pei la pe al fini. Bizin sov sa pei la. E sa eleksion minisipal la, li enn lokazion. Nou netway e redres bann minisipalite. E kan nou pe fer sa, nou pe koumans netway e redres nou pei. Se poukwa, bann kamarad, ou'nn get lagazet gramatin, ou'nn trouv sa lekip 90 kandida ki nou'nn prezante la, enn lekip formidab. Formidab! E non selman lekip la formidab, me manier ki nou'nn swazir nou bann kandida, manier ki MMM, MSM inn met latet ansam, manier Rajesh Bhagwan, Nando Bodha, lezot nou'nn met latet ansam, enn vre travay dekip. Mo felisit Rajesh, mo felisit bann kamarad MSM, nou'nn bien fer nou travay. E yer nou'nn prezant enn lekip 90 kandida ki fer nou bien, bien fier. 34 madam. Lalwa dir bizin 30, nou, nou'nn met 34 madam. Zame inn ena sa, san presedan. Bann madam pou ena enn rol san presedan a zwe dan sa eleksion minisipal la. 34 madam. Plis ki sa 30 ki lalwa dir la. Boukou zenn, boukou nouvo, me bann veteran osi. Parski dan lavi, ou pena drwa bliye bann veteran. Enn bon melanz. E mo fer enn lapel a bann kamarad ki pa'nn kapav kandida, ou ena zis trwa kandida par ward. Li pa fasil. Mo enn kamarad divan mwa la, mo pe get li ek so linet. Li ti pou fer enn kandida formidab. Me nou pa'nn kapav. Selman, sa vre militan, li pa'nn gagn tiket, li la. Mo fer enn lapel a bann veteran, a bann militan ki pa'nn kapav gagn tiket. Bravo pou zot laplodisman. Bravo pou zot laplodisman. E mo demann bann veteran, bann militan ki pa'nn gagn tiket, ki nou pa'nn kapav pran, swiv lexanp sa kamarad la. Pei pli inportan ki nou. Minisipalite nou bizin redrese e netwaye, e mo sir ki zot pou konpran mo lapel. Aster la, kan nou, nou pe fer sa, lot kote, ou'nn lir lagazet, Misie Ramgoolam dir ar ou, li pou fer enn gran netwayaz. Sa bann konseye minisipal sortan la, tou pou gagn koudpie dan deryer. Abe kifer to bizin fer gran netwayaz? Parski zot bann pouritir. Se enn ave. Kan Ramgoolam dir ar ou li pou fer enn gran netwayaz, li pe pled koupab. Se enn ave ki 95% sa bann konseye minisipal la, bann Alibaba. Koudpie zot pou gagne. Selman, Ali Baba number one, misie Afat, nou pou gete la. Nou gete, si to met ki kandida, to mor. To pa met ki kandida, savedir to pe pled koupab ankor. Nou pou gete la. E ena enn boug, sa osi enn sinbol, sa apel Ehsan Juman. Enn boug inn sey bribe enn lapolis. E ti lapolis la, li se enn ti gard, li'nn refiz pran so 100 roupi. Kes inn al lakour, lakour inn kondann li. Ou trouv MMM, MSM kapav donn li tiket? Enn boug inn kondane par lakour, savedir nou blam sa ti lapolis la. Nou dir bann lapolis pa fer zot travay, pa konbat koripsion. Non! Nou pa koumsa nou. Nou'nn dir sa boug la, Ehsan Juman, non, pa pou gagn tiket. Li'nn fer lapel lakour, les lakour transe. Me dan linterval, to pa pou gagn tiket. Mama, kouma li pa gagn tiket, Parti Travayis akeyir li a bra ouver. Sekreter zeneral Parti Travayis, mwa, mo bliye so non, non, sa prezidan, sa prezidan. Prezidan, ou kone sa prezidan Assirvaden la. Kan li ti prezidan CEB, ki kalite batiara. Li gagn tiket first class kom chairperson, kom prezidan CEB pou li vwayaze. Ki kalite dimoun li ale, li rann tiket la, li pran de tiket klas ekonomik pou li amenn so girlfriend vakans. Sa Parti Travayis sa zordi. Sa Parti Travayis. Mo dir ou, pena personn konn Parti Travayis so listwar mie ki mwa. Dokter Kire, Pandit Sardeo, Emmanuel Anquetil, Guy Rozemont, Renganaden Seeneevassen, ti bann boug prop, drwat. Anquetil mor dan lamizer, dan lamizer nwar, manz dipin, gato piman. Zordi, sa Parti Travayis la, se Parti Travayis Afat, Ali Baba number one. Se Parti Travayis Assirvaden. Se Parti Travayis Ehsan Juman. Laont lor zot. Donk, nou ena. Taler mo donn ou mikro. Sa Parti Travayis zordi la, se enn pouritir. Se poukwa ou ena enn devwar. Netway, redres minisipalite. E kan ou pe fer sa, ou netway e ou redres ou pei, ou prepar terin pou lavenir. Mo pa kone si pa neviem kandida inn arive. Ah, inn arive. Alor, les mo prezant avan mo sed mikro a Sir Anerood Jugnauth, les mo prezant le nef kandida dan Ward 1, 2, 3. Ward 1, Dorine Chakori, Danny Augustin e Kishan Servansing. Mersi. Non, res dibout. Res dibout. Ward 2, Dominique Perry, Ehsan Karoo e Sunil Ramtahal. Bien bon, e Ward 3, Rajestri Pakiri Moher, Gino Kotri e Shakil Yutin. Mo vremem fier sa lekip la. Bann zenn, me ena veteran osi, sa dimoun ki pou al netway e redres sa minisipalite la. Mo remersie zot ki zot inn port zot kandida. Mo swet zot bonn sans. Mo konn zot sinserite, zot lonette, zot merit sa vot, sa trwa ward la, Balie Karo. Mersi pou se swar e kout Sir Anerood. Mersi.